nacio nkuruki uria warujagira giti kia ungavana kauntine ya Tharaka Nithi kithuranone kithiru, niwe Professor Erastus Njoka ni ameneretie bunene ikarika riria riaumire ntuku ya Jumaa kagita ka kunenkanira ngugi ya waki bwa thoko ya Ntereu cia Chuka kiri mukandarathi. Njoka ni atarite asiasa gutigana na ndwaa ciao iria itina uguni kinya buriku kiri mwingi na kurumira uriti ngugi buria bukaguna baingi. Nere kinya oritie nthuki mbithi batigetikirie gutumirwa bubue ni asiasa. Samuel Gaishima ni akurikithia cio. Na leo, Profesa Njoka amesema. Ura ari munini wa chancellor wa University ya Chuka na murwiriri wa giti kia ugavana, Profesa Erastus Njoka, imunthi arijanirite kiugo na Akristo ba kanisa ya Catholic mucii wa Chuka, ara ameneretie ikarika ria Njumaa nkuruku, ara gichanga cha kiaumire mucemanioni wa kunenkanira thoko ya Chuka kiri mukandarasi. Njoka ariuga ati ntigaino ciaumanirie na aciaca bagicugia kwonania bura bari na guge nkuruki ya bara bangi, untu bura akuuga butibatiri. Tulishuhudia mapigano mabaya sana hapa Chuka, watu wakatoana damu kwa mambo bure. Ningetaka kuambia viongozi wetu, walichaguliwa ili waongoze watu, sio wawafanye kupigana. Na ni picha mbaya kabisa kupigana. Ariuga bantu a ndwata ino atongoria babatiri kugwatanira kenda bacwira ngerekana maubatuma akari bara babathurire. Viongozi wakianza kupigana, hakuna maendeleo yatakayopatikana huku, kwa sababu viongozi wanahitaji wazungumze kwa lugha moja, kama vile wanasema tantigiri, ili wakienda watafute vitu, lakini kwa wakati watu wanapigana ni mbaya. Na vile Father amesema, supremacy sio inatakikana, ni service, si ndio? Tunataka kuona service from our leaders, lakini sio fight. Akiuragia mbeu mbithi batigetigire gutumirwa nai na siasa bara babaruithanagia. Watu wale wanafanywa kupigana ni vijana, ndio wanaenda kutoa watu wengine damu. Shetani ashindwe. Mambo kama haya yasionekane hapa tena. Wakati kitu kama hicho kimeonekana, inaonekana hakuna uongozi, na tunataka uongozi wa maendeleo, sio wa supremacy. Njoka natariritie kiroto kiria kimutindikite kwigua ari rwironi rwa gucwa giti kia ugavana. Vision yangu ni kuona vijana ambao wanalandalanda bila kazi, wasichana, watu wengine wakubwa wamepata kazi. Tutafute mbinu za kuleta kazi huku, na mbinu moja ni kuweka industries. Mbinu ingine ni ku make sure our business people hawalipi kodi nyingi sana, kwa sababu wakilipa hawafanyi business ambayo wanapata manufaa. Mambo yote, wakulima wawe na ukulima mzuri. Hiyo ndio vision yangu, kwa sababu Mungu ametupatia nchi ile mzuri sana, na ninasema hii nchi hapa Tharaka Nithi nikipewa kwa miaka 3, itakuwa kama Singapore. Kagita ka micenu Njoka na kathiritie kanisa ya Catholic ta imwe ya ira ciaigikire University ya Chuka rira yambirie, na nkuruki aretera kwaya ya kanisa ino nguo cia gutumika kiri wini. Wakati nilipoanza university pale, watu ambao walifanya university yangu kujulikana sana ni wa Catholics. YCS ilitunga wimbo unasema, "Hii simu ni ya nani?" Si ndio? Na ulimwengu wote ukajua. Kwa hivyo nilifurahi sana kwa kazi yenu. Hii kwaya ya kanisa hii ilinifurahisha sana. Waliimba vizuri sana, nikawaambia nitawapatia uniform, T-shirt. Mimi ni mtu wa ukweli. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma kanisani ya Catholic ya Chuka, mbitawa Samuel Gaishima.